Nyob zoo, ntawm no yog Nyob Ze Koj channel. Hnub no zoo siab rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus tsoom mloog tsoom phooj ywg sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tas li xwb. Hnub no kuv yuav los muab ib tug dab laug nyob sab Xiav Khuam, Nplog teb ib zaj neej neeg mus pw tom teb liaj es ntsib tej yam xwm txheej txawv txawv coj los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb los nej txhob xav li cas. Tej zaum kuv yuav muab zaj no coj los piav hais li kuv ntiag tug es thiaj ib nyuag zoo mloog los yog ib nyuag zoo tham. Xyoo 2010 ntawd peb nyob lub zos, lub nroog Xiav Khuam, peb lub zos tuaj puag tom ntug. Lub zos ces muab hais los ces tuaj puag tom kawg nkaus ntug zos li lawm, ces lub zos no yog lub kawg kiag ntawm peb lub zos, ces peb nyob puab hav zoov no los mas. Ces peb lub zos ntawd mas nws muaj ntsis cov kawb, peb nyob raws lub niag vos hav, lub niag vos hav no ces ua ob ceg vos hav li tus nceb ka xum. Ces hauv lub vos hav uas los nws cov liaj cov av hauv los nws tsis tshua txaus peb sawv daws ua, ces peb lub zos no peb kuj nyob coob thaj tsam li ntawm 100 tawm yim thiab. Ces thaj tsam ntawd los kuj tsis zoo ua teb ua liaj ntau pes tsawg, ces cov av no yeej tsis txaus peb sawv daws ua, ces peb ib txhia thiaj li uas txiav txim siab mus nrhiav liaj nrhiav teb rau sab dhau ntawm peb zos sab puag nraum ub, puag nraum lawv cov Hmoob thiab Nplog cov qub zog nraud. Hmoob cov qub zog nraud mas thaum ub xab maim tsov rog tsis tau muaj ces lawv yeej nyob nraud, tab sis thaum muaj tsov rog thiab thaum tsov rog tus ces lawv khiav tawm tag lawm ces lawv tsis nyob lawm. Ces peb thiaj los nyob lub zos ntawd ces peb thiaj li rov qab mus saib lawv cov qub zog nraud thiab lawv cov liaj teb nraud, ces peb yuav mus ua sab nraud vim tias sab ntawm peb nyob ntawd av tsis txaus peb sawv daws ua. Ces peb txhia thiaj li tau mus nrhiav liaj nrhiav teb sab nraud, ces peb thiaj li mus ua lawv cov qub liaj qub teb nraud. Ces sab ntawm cov qub liaj qub teb ntawm Hmoob cov qub zog ntawd mas peb mus mus ntawd ces peb yeej pom Hmoob tej qub ntxa los nplawg ntia pem tej hauv zos los tej hauv liaj ntawd. Ces lub liaj nraud mas yeej dav fo thiab yeej txaus rau peb sawv daws ua. Yog tias ib leeg ua li 10 zes los 11 ob zes xwb ces yeej txaus sawv daws ua. Ces yeej ua liaj ua teb los muaj, ua liaj los muaj, ces yeej tshuav ntau thiab. Ces peb thiaj li txiav txim siab mus ua sab nraud, ces mus ntawm peb zos rau ntawm sab nraud cov liaj nraud mas yeej deb tsawv thiab, thaj tsam li ntawm 3 xuab moos mus kev taw. Yog tias mus qeeb ces tej zaum tseem yog 3 xuab moos tawm mus rau 4 xuab moos thiab thiaj li txog. Ces peb daim liaj ces yeej yog daim yob luag kawg pem hauv. Ces thaum ub mas txoj kev ntawd yog txoj kev me xwb, ces tom qab no lub teb chaws tiaj tus lawm ces nom tswv mam tshom txoj kev loj tuaj dhau plaws ntawm peb zos ntawd mus rau ntawm cov liaj qub zog peb nyob, peb ua liaj ntawd ces mus dhau plaws sab puag nraum ub lawm. Ces xyoo 2010 ntawd peb cov niam txiv tub mus dob liaj, mus dob ntswg liag, mus luaj ntswg liag. Vim tias ua liaj no ces yeej tsis pub ntswg liag fab li, fab fab ces tsis tshua tau luag thiab tsis zoo mus xyuas tej nplej hauv. Ces peb thiaj li thaum twg fab kiag ces peb thiaj mus tu kom tej ntswg liag du dais thiab tej kev mus los los du dais. Ces peb lub tsev liaj mas peb ua rau sab tim roob sab tim no lawm. Ces txoj kev loj lawv tshom tuaj mas tshom raws kiag puag nram kwj ha cov qab liag no nce kiag npuab sab taw roob tim no txog cov ntug liaj ti nkaus rau sab puag nraum ub lawm. Ces peb lub tsev teb liaj ces peb ua rau sab puag tim hla ntawm liaj sab tid. Ces ntu liaj ntawm peb nyob ntawd peb ua ntawd ces dav li thaj tsam li 100 mev heev kawg nkaus. Ces peb lub tsev liaj ces peb ua li lub tsev lawj tab sis peb tsis ua siab siab li Nplog cov, peb ua qiv qiv yog li pub thawj cov txij qhov tsos xwb. Ces peb txoj kev liaj ntawd peb ua ib nyuag lug pem toj zog, ces mam nqis hav, peb mam kho kom dav zog nqis hav los rau ntawm peb lub tsev teb liaj. Vim tias peb ua li ntawd ces thiaj tau sab tid thiaj li dav zog thiaj tau chaw siv ntaus nplej los siv rau twm nyob, vim tias peb yug ob peb tus twm thiab. Ces ntsia ntsoov tid ncauj ke tim txoj kev loj mas yeej pom txoj kev liab ploog nyob sab tid. Ces hmo ntawd peb mus pw tom liaj ces thawj thawj hmo peb pw ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi txawv txav thiab. Tab sis ua cas hmo thib ob ntawd peb pw txog ib tag hmo dua yog li thaj tsam 3 moos ntawd ces kuv kuj sawv los siv chav dej, zoo li sawv mus plob sab no mas yom. Ces kuv sawv plob sab rau sab tom tog tsev mus rau pem tog roob pem ces kuv tseem mus sawv mus plob sab rau sab pem. Lub caij ntawd yeej qaim hli thiab, tab sis lub hli tuaj lig lig, lub hli tuaj ces yav tag hmo dua lub hli mam tuaj ces lub caij kuv sawv mus plob sab no ces lub hli yeej tawm tuaj lawm tab sis mas lub hli tsis pom kev heev, yeej pom kev thiab tab sis tsis pom heev. Ces kuv plob sab tag nrho, ces kuv nyuam qhuav sawv tsees los ob peb ruam nram no kiag nram tsev nram no xwb, ces kuv hnov tham lus lub loo lub loo ne. Kuv xav tias ua cas tham hauv tsev tuaj ho, thaum kuv sawv twb tsis tau muaj neeg sawv na. Kuv mloog zoo kuj tsis hauv tsev thiab, kuj tham ib nyuag deb zog. Kuv xav tias tej zaum yog lawv cov mus yos hav zoov los ntshe lawv los ntawm peb tsev liaj no ho. Tias txoj kev los ntawm peb tsev liaj mas hla sab ntawm liaj pem toj me ntsis ces mas los ncaj qha los taug ntug liaj los ntawm peb tsev liaj, ntawm peb tog tsev ntawd. Ces kuv mam saib kiag tom ncauj ke tom tog tsev, txoj kev los ntawm peb tsev liaj na, kuj tsis pom dab tsi thiab. Tab sis lub suab tham no tseem tham lub loo lub loo. Ces kuv mam ua tib zoo saib tim txoj kev tsheb loj tid saib puas muaj neeg. Ces kuv, thaum ntawd kuv nres kiag tog tsev os, ces kuv mam saib kiag tim txoj kev loj tid. Txoj kev loj mas yeej tib txog, yog qaim hli li ntawd mas yeej pom txoj kev loj dawb paug tsawv los. Ces yog neeg taug ces yeej pom neeg dub lus dub lus tej ntawd, yog tsiaj los yeej pom tsiaj dub lus dub lus li na. Ces vim tias qhov ntawd dav li thaj tsam li heev kawg los 100 mev xwb ne. Ces kuv saib tid no ces, o, cas zoo li pom dub lug dub lug tiag. Ces kuv mam saib zoo no, o, zoo li ib tug poj niam tuav ib tug me nyuam tes nkawd taug kev. Ces zoo li nkawd ob niam tub taug kev nram ncauj ke uas qab liaj tom peb zos tuaj. Ces tuaj nce rau, taug kev nce txoj kev loj no rau sab pem hauv liaj. Ces kuv xav tias, o, tsam no ib tag hmo tseem muaj neeg tuaj thiab ne, yog neeg los yog dab tsi los no ces kuv mam saib ntsoov hais tias kuv mam ua tib zoo saib zoo saib nkawd puas txog ntawm qhov txoj kev ncaim hla ntawm liaj sab tim peb pw tim no seb nkawd puas hla los tim no no ces kuv saib nkawd taug dhau plaws, cas nkawd dhau plaws kiag ntawm peb ntu ntawm hla ntawd rau sab tim peb tsev liaj tim no ces nkawd tsis hla los tim no, nkawd dhau plaws pem toj lawm. Ces nkawd dhau plaws pem toj ces muaj ob tsob ntoo siab zog ces ntxoov kiag ces ntxoov hli ces ob tsob ntoo pem tsaus kiag lawm. Ces dhau plaws pem toj ces txoj kev tshwm plaws sab pem thiab, yeej pom txoj kev dawb paug pem thiab. Ces kuv saib tas nkawd mus ploj rau koog ntoo ntxoov hauv lawm. Ces kuv saib puas tshwm pem, ces kuv saib npaum cas tsis tshwm, kuv tos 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 muaj 5 nas this tsis tshwm. Ab, qhov ntawd tsis tsim nyog nkawd yuav mus ntev 5 nas this mas tshwm pem no, ces cia li ploj tsis tshwm lawm ces kuv thiaj li ntshai tsawv ces kuv cia li mus pw lawm. Ces kuv mus pw ces kuv mloog twj ywm hais tias seb yog neeg los yog dab tsi lawm tsam no seb puas los tshwm ntawm peb tsev liaj no, vim tias zoo li ploj tim qhov ntxoov tid lawm no ces kuv pw mloog twj ywm thaj tsam li 15 nas this ntawd ces kuj tsis hnov dab tsi tshwm sim ntsiag to thiab. Ces kuv nyob nyob ib pliag kuj tsis muaj dab tsi ces kuv cia li tsaug zog lawm. Ces kaj ntug ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv ho xoom xaim ces kuv thiaj li piav rau poj niam lawv mloog ces kuv hais tias tag kis no kuv sawv plaub sab kuv pom li ntawd, es xyov yog dab tsi tiag, tej zaum yog cov xyw tuag nyob xab maim thaum ub es nyob rau lub zos no xwb ces tej zaum lawv zoo caij zoo nyoog es lawv tawm los rau yus pom xwb thiab es yus thiaj li pom, yus thiaj li hnov tej lus li ntawd. Ces kuv thiaj hais rau poj niam me nyuam tias peb rau rau siab ua kom tiav sai peb mus tsev, pom tej no lawm ces tsis tshua tuaj luag thiab, kav tsij rau rau siab ua no ces peb thiaj li ua tsuag li hnub tom qab ntxiv ces tiav ces peb thiaj li muab tej ntswg liag no ua tiav tag, tej nroj no tu tiav tag ces peb thiaj li los mus tom zos lawm. Ces kuv los, peb los nyob txog tom zos txog tom no los kuj tsis ntsib dab tsi li thiab, ces tej zaum ntshe ntev ntev los yog yus hmoov zoo thiaj pom xwb thiab. Kuv zaj neej neeg ces los xaus li no lawm xwb os. Nyob zoo nej sawv daws na, ua tsaug tus tij laug, ua tsaug tus dab laug koj tseem muab zaj neej neeg no los rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog thiab na. Ua tsaug rau tsoom mloog tsoom phooj ywg sawv daws na, tsoom fan sawv daws, ua tsaug nej lub sij hawm nej tseem los pab txhawb nqa kuv thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Peb mam sib ntsib dua.